Świąteczno-gęś. Ecie, ona zicher sztyc, jednym cięgiem tak zajrzierum kukumbelekaj w tym internetu i po niekiedy wlezie mi w gracy coś krzykownego, jakiś artykel albo jakoś geschichta, w której się do na naszą gotka przetłumaczyć i wrajdzić do tych moich łostrowek radiokowych. Też nie było inaczej ze tą geschichtą, w którą napisał jeden istny Albert Henge, a ze niemieckiego na polski przetłumaczył to mój kamrat Heinrich Gembalski, w której teraz mieszka w Niemcach. Posłuchajcie. Ta geschichta przytrafiała się prawdą we naszej familii i była bez dłuższej czas tematem o sprawianiu i familijnych szpasów. I chociaż był dopiero 7 lat stary, uwiązła mi ona genau w pamięci, ale z tego, co jeszcze festelnie długo żyli jej bohaterki, nie usprawiałech tego skorzy. Teraz się miarkuje, że te dwie paniczki, które znodli się już pora do temu nazad w tym inszym, można lepszejszym świecie, nie będą się na mnie gorszyć. No i ta gęś też chyba nie. Moje obie tanty, w jaki szimel byłek z nimi skumotrzały, jakoś mi to ze palicy śmitu, bo i w ten czas tak by tak ci tego genau nie wiedziały. Byli one Zwillingerkuma i po wcześniej śmierci jej mamulki mieszkali one w fort wedownym pomieszkaniu składającym się ze kuchni, jednej ino izbetki, ze haźlikiem na placu, na tej samej co i och ulicy ino 3 domy dalsi. Obie byli samotne, znaczy się, jak sam tukej na Śląsku godali, kamele stare junkwery. Ich tatulek tutaj skapnął na froncie bez ostatnio wojna. W tych czasach zaopatrzeni we składach ustawiało mocka do życzenia, brachowało, jak to Blank einfach krótko po wojnie chnet wszystkiego i mocka bali gruntnych szczotków spożywczych, lejbezmiteli, trzeba było wystać w rajach, w które nie mieli fajrantu. I krom tego, że Śląsk jako przemysłowe serce Polski był deczko lepszy zaopatrowany niż większe dziedziny, to osobliwie we przedświątecznym okresie nie nastykło chnet wszystkiego, co dozwolałoby te zwykłowe święta godnie przetrobić. Osobliwie procnie było erbnąć te tradycyjne wilijne kartwy, albo też jako poziomno gęś na świąteczny obiad. Podanie było tych moich ujnów, Zwillingerków, w którym na przydowek też i pieniężnie się nie przerywało i przymuszało je do takiego względnie pomirnego bytowania. Bez tuż też już moc skorzy festenie spekulowali, co też to idzie na te nadchodzące święta spaczeć. I tak ci się przytrafiła jednej z nich taką przyleżytość, co już we połowie listopada we jednej ze podgórskich wsiów za roztomajtej zorty przyłodzienie po ojcach, poprawdzie zdziebko zlichnięto, ale festednie żywotno gęś wykajplować. Zapakowano we srogim waszkorbie, takim ograbczoku przyzmycyła ją paniczka Hejdla z hernością dolu. I zaroski też napoczli Heilda i jej o 20 minutek moczo siostra Milka, ta gęś futrować, kormić, piastować, duchać. Jak sam już wspomniał, obie frele mieszkali, podanie jak i moja familia, we takim srogim festenie na Śląsku wywołanym familoku na drugim sztoku. Żaden ale we tym budynku nie wiedział, i że we tej izbie tych moich tantów tego ptoka one zakwatyrowali, a wtory to ptok Stella był beznie ozbestwiany, futrowany, piastowany. Stał się takim familii i takim jej familiantem. Hejdla i Milka uzdali Feierlich Blank żadnemu o tym nic nie godać i to z kuli 2 powodów. Pierwszy z nich to sąsiady, zowisniki, zaobyć ludzie, których na taką gęś razinku stać nie było. Drugim zaś była zacha i że obie frele ani za Boga nie chcieli nie skorzy ze żadnym, zarówno ze bliższych jak i dalszych familiantów tej najlepszej, odpasionej i za tym upatrzonej gęsi dzielić. Bez tu też łowie nasze frele nie gościli usia bez sołkie 6 tygodni, aż do 24 grudnia żadnych cudzych bezuchantów. One ganz einfach żyli ino do tych jej gęsi. I tak ci nastał rozwidniok 23 grudnia. Był to najisto gryfnisty, słoneczny zimowy dzień. Nieświadomo swojej doli gęś przyklechtała się szysno i tako nabąckano ze kuchyni, ze jej waszkorba do izby, przywitała leżące se we prykolach szwestry serdecznym gęganiem. Obie ale paniczki kuglowali się na wszelijakie sztrichy od jej wejzdrzyniu. A i też Blank nie poradzili wzajem się kuknąć we oczy. I to nie z kuli tego, że byli nasia złe, ale ze względu na to, co żadno z nich nie chciała zagorgolić osobiście dzisiaj tej gęsi.
Ty to musisz działać, wymrącała Zesia na ostatku hejdla, wyfukła ze prykola, oblykła się po gibku, wzię Natasia na sprawunki i nie słuchając na głośne protesty swojej siostry, we taki Jan Kuryjny i uwiadce wypoluła gibko ze jej pomieszkaniu. I cóż też no teraz miała począć ta biedno Milka. Brącząc pod kicholem, medikowała bez łoka mrzygece nad tym, eźli by nie spytać o odkraglowanie tej gęsi któregoś ze sąsiadów, ale w ten czas musiałaby mu oddać też srogo część tego uparszczonego nieskorzy ptoka. Toż też sama ci przystąpiła do dzieła, a ślimtała ku temu żywliwymi płaczkami. Kiedy się już hejdla po długim czasie wróciła już zaś do chałupy, leżała ci ta gańś już na kuchnianym tiszu, a jej długi hertoń zwisał, kolebiąc się letko ze jego rantu. Kwie, tak prawdomnika nie szło oboczyć, ale za to te dwie roztomiałe starsze paniczki żywnie ślimtały i trzymali się obie sztram we objęciach. Jako to, jak? Wymamrała ze płaczkami w łocach hejdla. Jakeś ty to zrobiła? Ano, ja ją uśpiła! Bez swoje płaczki wystękała Milka. Ja ich dała pora tych twoich sztramskich pilów na spanie łoros i teraz kieści łuna. I warto za tym ciepła bezpłynące ze jej łoców żyka płaczków. Ale łoszkuba to ty ją musi sama. Ale tak jakoś ani Hejdla, ani Milka nie poradzili się na to uzdaj. We winklu kuchni stoł ten próżny teroski waszkorb, żadnej driny gańsi, żadnego gęgającego dzień dobry. I tak siedzieli one we objęciach, ślimtały głośno, a na drzewianej bance przy oknie. Na ostatku też Hejdla przemogła się i napoczła po lekuśku tego jeszcze ciepłego ptoka szkubać. Piórko za pióreckiem ślatywało do srogi papieżanej tytki, kiero jej siestra furt jeszcze tej ślimtała dzierżyła. Ani skorzy Hejdla powycierała wartko grace i powiedziała: Fekwich, teraz ale ty, Milko, ta gańś sprawisz, wysnożysz ją. Nie doczkała też Hejdla ani na odrzeknięcie i nogibko śmietła do swojego szlafcymra, ciepła się na prykol i wtuloła za ślimtano gęba bezegowek. Milka pokłanskała się za swoją siostrą i oznojmiała, i że ona tego ganz einfach nie poradzi. Na ostatku obie uzdali, i że jako się już zrobiło dosyć nieskoro, co ostawią się to na drugi dzień o rozwidnioku, a te roski pójdą po tych utropach i ciężobach ciszkorzy do prygoli nynać. W czas dłosza roku ostali Hejdla i Milka wytargane niespodzione ze śniku. Wołtowne porwali się ze betów, usiedli na prykolu i ze szeroko łozewrzytymi, zlęknionymi oczami wybłyszczali ślepia, niedowierzając na te kuchniane dźwierze. Bo Rajzinku przespacerowała bez nie po przocielsku ili beźnie, jak downi, gęgając i no zdziepko dyrgotając ze zimnicy, ta jej łoszkubano gańś. Ja, to jest szczero prawda, ale fajran ty giszykty bojece mocka lepszejszy. Kiedy we pierwszy dzień godów o rozwidnioku przyszłej do tych moich tantów, co by im przekozać narychtowane dla nich bez moja mamulka 2 pakiety ze keksami, feferkuchami, bombonami, obsami, orzechami, jak to pierwy się wzajem zwykowo obdarowywano, wylazła mi ze izby na powitani, ze zadowolnieniem gęgające stworzenie, kiere juścić ino ze uwagi na jego gowa mianować szłoby gęsią. Jakoś, że cołki rest tułowia do kupy ze długim karkiem uwiązgnął we, dejcie pozu, sztrykowanym, wołnianym przyobleczeniu, kiere obie frele po gibku dla jej gliblinga usztrykowali. Ta gańś we pulwerku, jak wszystkie ją nieskorzy mianowali, żyła jeszcze se we pomieszkaniu moich ujnów bez 7 lat, kiedy szkipła nieskorzy śmiercią naturalną. Eugen Spnioków.